Ihr da. Endlich seid ihr wach. Ihr wolltet die Grenze überqueren, richtig? Seid genau in den Hinterhalt der Kaiserlichen geraten. Genau wie wir. Und wie dieser Dieb da drüben. Verdammt sollt ihr Sturmmäntel sein. In Himmelsrand war alles in bester Ordnung, bis ihr gekommen seid. Das Kaiserreich hat uns in Ruhe gelassen. Hätten sie nicht nach euch gesucht, hätte ich das Pferd stehlen können und wäre jetzt schon auf halbem Weg nach Hammerfell. Ihr da, ihr und ich, wir sollten nicht hier sein. Es sind diese Sturmmäntel, hinter denen das Kaiserreich her ist. Wir sind jetzt alle Brüder und Schwestern in den Fesseln, Dieb. Ruhe da hinten! Was stimmt mit denen nicht? Passt auf, was ihr sagt. Ihr sprecht mit Ulfric Sturmmantel, den wahren Großkönig. Ulfric? Der Jarl von Windhelm? Ihr seid der Anführer der Rebellion. Aber wenn sie ihn gefangen haben, bei den Göttern, wohin bringen sie uns? Ich weiß nicht, wohin wir gehen werden, aber Sovngarde erwartet uns. Nein, das kann nicht wahr sein. Das kann einfach nicht wahr sein. Hey, aus welchem Dorf stammt ihr, Pferdedieb? Was interessiert euch das? Weil die letzten Gedanken eines Nords seinem Zuhause gelten sollten. Rorikstadt. Ich komme aus Rorikstadt. General Tullius, der Scharfrichter wartet. Gut, bringen wir es hinter uns. Shor, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, ihr Göttlichen, bitte helft mir. Seht nur, General Tullius, der Militärbefehlshaber. Und es sieht so aus, als seien die Thalmor bei ihm. Verdammte Elfen. Ich wette, sie hatten dabei ihre Hand im Spiel. Das ist Helgin. Ich habe mal für ein Mädchen von hier geschwärmt. Ob wohl Vilod immer noch seinen Wacholderbeeren-Met braut? Komisch. Als ich noch klein war, habe ich mich hinter den Mauern und Türmen der Kaiserlichen so sicher gefühlt. Was glaubt ihr denn? Hier ist Schluss. Los geht's. Wir sollten den Himmel nicht warten lassen. Nein, wartet! Wir sind keine Rebellen! Stellt euch eurem Tod mit etwas Mut, Dieb. Ihr müsst es ihnen sagen. Wir gehörten nicht zu euch. Das ist ein Irrtum. Einer nach dem anderen. Das Kaiserreich liebt seine verdammten Listen. Ulfric Sturmmantel, Jarl von Windhelm. Es war eine Ehre, Jarl Ulfric. Ralof von Flusswald. Lokir von Rorikstadt. Nein, ich bin kein Rebell. Das könnt ihr nicht tun. Halt! Ihr werdet mich nicht Bogen schützen! Will sonst noch jemand fliehen? Wartet! Ihr da, tretet vor. Wer seid ihr? Und somit herzlich willkommen bei Skyrim. Wie schon angedroht, irgendein zweites Spiel wir machen. Momentan muss ich mich noch ein bissel von Dings erholen, von Oblivion. Da bin ich ja, da hab ich ein bissel, ja. Da ist mir das Spiel permanent angekackt am PC und dann hab ich's halt gelassen. Ich hab jetzt zwar 90 Minuten neu aufgenommen, aber ich muss da offen und ehrlich gesagt sagen, ich will mal in Nachfolger zocken. Ich hab jetzt da ungefähr über eine Woche versucht, das Spiel zum Laufen zu bringen. Ich mein, es hat eh funktioniert im Prinzip, aber zwecks der Qualität hab ich mich ein bissel umgeschaut. Jo. Ich hab genau drei Mods installiert. Genau drei. Eine Rüstung, Dann diesen offiziellen Skyrim-Patch hab ich installiert. Und wart amal. Das Blau gefällt mir. Und so a Mod für Vanillagras. Da, vielleicht erkennt man en Unterschied. Ich bin da etwaig a bissel blind. So, braun, Braunart, Braunhöhe, Braunlänge, Breite, Augenbrauen, Pipapo und tralala, tralali und tralalo, Lippenfarbe, ba, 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 bam. Bam, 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 bam. Wir nehmen, naja. Okay, und jetzt noch die Haare. Sie hat die Haare schön, sie hat die Haare schön. A Glatzi hat sie. Das nehmen wir. Haarfarbe. Machen wir schwarz wie die Nacht. Sehr gut. Fertig. Und einen Namen geben. Was is denn grad so? Wie nennen wir die Dame? So. Ihr habt euch eine schlechte Zeit ausgesucht, um nach Himmelsrand heimzukehren, Stammesgenosse. Hauptmann, was sollen wir tun? Sie steht nicht auf der Liste. Vergesst die Liste. Sie geht zum Block. Wie ihr befehlt, Hauptmann. Es tut mir leid. Wenigstens sterbt ihr hier, in eurem Heimatland. Folgt dem Hauptmann, Gefangener. Ulfric Sturmmantel. Manche hier in Helgen nennen euch einen Helden. Aber ein Held setzt nicht eine Macht wie die Stimme ein, um seinen König zu ermorden und sich auf dessen Thron zu setzen. Ihr habt diesen Krieg angefangen, Himmelsrand ins Chaos gestürzt. Und nun wird das Kaiserreich euch richten und den Frieden wiederherstellen. Was war das? Es ist nichts. Weitermachen. Ja, General Tullius. Gebt ihnen ihre Sterbesakramente. Möge der Segen der acht Göttlichen auf euch ruhen, während wir eure Seelen Aetherius übergeben. Um Talos willen, schweigt und bringen wir die Sache hinter uns. Wie ihr wünscht. Kommt, ich habe nicht den ganzen Morgen Zeit. Meine Ahnen lächeln auf mich herab, Kaiserliche. Könnt ihr das auch sagen? Kaiserlichen Dreckskerle! Gerechtigkeit! Tod den Sturmmänteln! Im Tode so furchtlos, wie er im Leben war. Zalunta Nord, ihr seid dran. Da ist es wieder. Habt ihr das gehört? Ich habe gesagt, nächster Gefangener. Zum Block, Gefangener. Schön weitergehen. Was beim Reich des Vergessens ist das denn? Wachposten, was habt ihr gesehen? Ein Drache. Wie ist das möglich? Los! Jemand wird sofort die Kampfmagier! werden uns keine zweite Chance gewähren. Hier entlang. Danke fürs Im-Weg-Stehen, du Trottel. Jarl Ulfric, was ist das für ein Ding? Könnten die Legenden wahr sein? Legenden brennen keine Dörfer nieder. Net? Was tut der dann? Wir müssen los. Jetzt! Hoch durch den Turm! Los! Na, die schaut a gut aus, ha? Los geht's! Wir müssen nur einige. Hui! Autsch! Der is hinüber. Springt durch das Dach und lauft immer weiter. Los, wir folgen. Upsa. Ne, kann ich noch nix aufheben, ha? Scheiße. Ich hab schon wieder alles vergessen. Hui! Wow. Wow. Hierher kommen. Los! Tapfer, Junge, das macht ihr sehr gut. Jo, brav. Uah. Bleibt nah bei mir, wenn ihr wollt, dass das so bleibt. Ja, dann Gunnar, bitte. Kümmert euch um den Jungen. Ich muss General Tullius suchen und mich der Verteidigung anschließen. Ja, wirklich wahr, heißt. Die Götter mögen euch leiten, Hadvar. Na, wirklich wahr. Die armen Götter. Ich hoff, dass die fertig werden damit. Bleibt nah bei der Wand. Autsch. So, ihm nach. Oh, der nächste hinüber. Jetzt sind es nur noch wir beide, Gefangener. Bleibt in meiner Nähe. Echt? Und wieso is da noch einer? Und da oben noch einer? Na ja. Ralof, verdammter Verräter! Aus dem Weg! Wir fliehen, Hadvar! Diesmal haltet ihr uns nicht auf! Schön. Ich hoffe, der Drache bringt euch alle nach Sovngarde. Die Festung! Radvar oder Harloff? Uah, ich geh da noch. Und tschüss. Sieht aus, als seien wir die einzigen Überlebenden. Ja. War das wirklich ein Drache? Ja. Ein Bringer des Endes aller Tage? Ja. Wir machen uns besser auf den Weg. Kommt her. Lasst mich sehen, ob ich diese Fesseln nicht lösen kann. Ja. Ohne einen Finger zu rühren. Sucht euch etwas aus. Hier gibt es ja reichlich Zeug. Ja. Ich sehe mal, ob ich etwas gegen diese Verbrennungen finde. Natürlich hol ich mir jetzt was. Deine Augen sind eh schon auf geil ausprogrammiert, so. Hossa, hossa, hossa. Ihr besorgt euch besser eine Ausrüstung. Aha, da kann ich die Sicht verändern. Und wie kann sie die Waffe, die Händ wieder einstecken? Ich glaub, Ihr besorgt euch besser eine Ausrüstung. Klappe halten. Dü, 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 dü. Ein Schwertchen. Da, da. Also den Löffel wollt ich jetzt eigentlich. Ihr besorgt euch besser eine Ausrüstung. Ja, Junge, halt's Maul. Interessiert ja keinen. Warte mal, wie is denn das gegangen? Da springt sie. Ihr besorgt euch besser eine Ausrüstung. Ah, auf R. Okay, das ist interessant. Ob ihr in einer dieser Kisten eine Rüstung findet. Komm, halt's Maul. So. Dass der Mensch keine Ruhe geben kann, ehrlich. Nur an Stress den ganzen Tag. Na, nehmen wir das auch noch mit. Ihr legt besser diese Rüstung an und schwingt das Schwert ein wenig. Okay, Objekte, Waffen, Bekleidung. Können wir die? Das lassen wir fallen, das lassen wir fallen. Ziehen wir da das an, die Stiefel und den leichten Helm, damit wir wenigstens ein bissel was haben. Wir sollten in Bewegung bleiben. Das Ding ist. Kurzlangblick. Ich muss kurz was schauen, das hab ich mir schon. Da, die Fußstapfen könne mer lassen, die Effekte trauen mer a Stickl owa. Die Gesamtlautstärke a bissl owa. Ich muss das jetzt zwei-, dreimal nachbessern, das geht am Anfang net. Weiß net, warum. Noch da draußen! Na dann, gemmer. Dann gemmer. Dann geh. Ja, komm, ich bin net bezaubernde Genie. So. Ah, wart einmal, kann man das? Ah, schad. Ich glaub, die Fackel kann man mitnehmen. Maus 2? Wir müssen los. Der Drache zerstört die gesamte Festung. Hä? Gib mir eine Minute. Ich bin außer Atem. Was? Für Ulfric und Himmelsrand! Kaiserliche Hunde! Au! Ich Trottel. Wart einmal, wo ist denn das gegangen? Da. Wir brauchen doch Waffen. Ja, weil in der einen Aufnahme, die ich leider net genommen hab, von Oblivion, bin ich das meiste Spiel nur mit der Faust herumgelaufen. Au! Was hast du dabei? Können wir verkaufen, wann's ist. Lass mich. So. Mal sehen, ob ich diese Tür aufbekomme. Ja, dann bitte. Boah, die Musik, ich hab's so vermisst. Gunja. Oh, her damit. Können wir da was mitnehmen? Nein, es sind nur Kerzen. Hä? Oder? Hä? Der Kahn, der sich... So. Na komm. Dü, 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 dü. Uah. Na, rumsti bumsti. Verdammt, dieser Drache ist aber hartnäckig. Was macht ihr denn? Wir müssen raus aus Helgen. Sofort! Diese Kaiserlichen lagern... Ich mach gar nix, du Depp, du. Werden wir brauchen. Was? Lassen wir die Spielchen. Braucht man nix. Oho, nicht so schnell. Mensch, Radvar. Ich hätt sollen mit dem Harloff mitgehen, ha? Na bitte, geht ja. Leer, leer. Nehmen wir mit. Karotten braucht man immer. Um mit gutem Beispiel voranzugehen. So, da uff. Hui! Da ist was drinnen. Ah. Ob wir in dem Let's Play viel mit Magie machen werden, weiß ich noch net. Papierrolle können wir verkaufen, wann's ist. Oh, nur mit, nur mit. Die Heilung werden wir vielleicht mit Magie machen, da mit Wiederherstellung, aber ansonsten möcht ich a bissl so einen Assassinencharakter erstellen. Schauen wir mal, vielleicht gelingt's mir, vielleicht auch nicht. Kommt immer drauf an, wie lustig ich grad bin. Ah, da, schau. E. Zack, brack, Beidel im Knack. Na komm. Und fertig? Hier entlang! Ich wart nur auf dich, Junge. Sagte der, der Stunden brauchte, um zu looten. Oh. Kommt schon! Wow. Ihr seid gerade rechtzeitig zu Konrad. Diese Jungen schienen ein wenig aufgebracht über die Art und Weise zu sein, wie ich. Wisst ihr denn nicht einmal, was vor sich? Lasst Gnade vor Recht ergehen. Fellstiefel. Aha. Gnädige Dame, Sie haben einen sehr eigenartigen Gesichtsausdruck. Ach so, Sie sind tot. Solch einen Unsinn. Und brauchen wir nix. Obwohl. Da brauchen wir. Nee, wenn ich darüber nachdenke, habe ich von dort drüben seltsam. Ich nehm's einmal mit. Geräusche gehört. Kommt mit uns. Wir müssen hier raus. Ihr habt nichts zu sagen, Bürger. Vier Dietriche. Habt ihr mich nicht gehört? Oi. A und D. Was? Benutze Maus, um den Dietrich zu drehen. Okay. Naja. A und D. Okay, das war falsch. So. Ich sagte, die Festung wird angegriffen. Wartet einen Moment. Es sieht so aus, als wäre etwas in diesem Käfig. Na wirklich, du bist so ein Genie, Harloff, Hadvar. Oder Radvar. Macht euch damit keine Mühe. Ich habe den Den können wir verkaufen. Schlüssel vor Ewigkeiten verloren. Der arme Kerl schrie wochenlang. Gern. Kurzer Nehmt all meine Blick. Sachen, bitte. Sag einmal, da ist Statistik, Quests, System. Komm, jetzt quäl mich net, der macht mich jetzt schon deppert. Und das Let's Play hat noch net einmal angefangen, gescheit. Ah, da ist es. Objekte. Bücher. Funken, schön. So. Was? Bin ich jetzt schon überladen? Na, oder? Warum geh ich jetzt so langsam? Ist jetzt aber net dein Ernst, oder? Dass ich jetzt schon überladen bin. Nö. Ist da irgendwas herinnen? Nö. Ah. Aber da ist was herinnen. Nehmen wir mit. Wo ist denn jetzt der Radvar? Schäbige Robe, nö. So. Nehmen wir mit. Ah, schön. Aber irgendwas hab ich. Kurzen Augenblick. Du Hansch. Wiederherstellung. Ah. Na los, beeilt euch. Nein, ich beeil mich jetzt sicher net wegen dir, du Zauk. Hier unten sollten wir besser zusammenhalten. Ja, ich bin eh hinter dir. Kurzer Blick. Ja, die Einstellungen kann ich, das kennen mer eh alle schon. Gameplay. Cursor-Empfindlichkeit a Stickl aufi, Controller. Speichern beim Rasten, beim Warten. Mehr gibt's da net, gell? Na. Anzeige, HUD-Transparenz, Sichtweite, bla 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 bla, Fadenkreuz, sonstige Tiefenschärfe, bla bla bla. Audio, Fußstapfen, System, Pipapo und bla bla bla. Ja. Okay. Wo beim Reich des Vergessens sollen wir denn hin? Wo ist der Ausgang? Einen Moment. Lasst mich. Kaiserliche Hunde! Nicht so schnell! Ah, nein, jetzt hab ich da alles vergessen. Naja, das kann ja lustig werden. Oh, was nehmen wir denn? Der macht 10 Schadenspunkte, 9 Schadenspunkte. Ah, gut. Na komm her, Wappler. Nein! Doch. Boah. Boah, die fliegen gut. Haben die a Flugausbildung genossen? Na, so down. Hast du irgendwas dabei? Bei die Musik. Das können wir mitnehmen. Ihr seid jämmerlich. Aber so einen Bogen werden wir uns mitnehmen. Ihr wollt zu den Nord gehören? Natürlich. Wow. Madame, Sie hauen ja ganz schön zu. Langbogen, bitte. Was hast du noch dabei? Die Pfeil nehmen wir mit und den Langbogen nehmen wir mit. Na gut, leg ich den Hebel um. Ja, dann gehen wir. Hadiwadi, Hadiwari, was? Hediwari. So, da auf Tab umschalten. Waffen. Warte mal. Okay. Ach so. So machen wir's dabei einmal. Q. Da entlang geht es nicht zurück. Ja, dann Abmarsch, alter Mann mit dem jungen Gesicht. Muss mich da wieder mal zurechtfinden. Ah, Junge, da oben wirst net alt. Nur älter. Da oben? Na, da is nix. Sehr schön. Das wird euch lehren, mich zu hintergehen. Super. Ich mach die Arbeit, weißt, und er kassiert sich die Sprüche. Aaschloch. Hey! Du. Das wäre das. Genau. Was kommt denn jetzt? Doch, Riesenschlangen? Nö. Kakerlaken. So. Wart amal, is da oben net irgendwas? Cool. Eisbeutel, Eibeutel, Eisbeutel, wie komm ich auf Eisbeutel? Na ja, gut, dafür ist S, deswegen. So. La, la, la. Spinnenei. Leer, leer, leer. Au. Na, was is da oben? Außer e paar Eier. Und irgendwas zum Mitnehmen, danke. Ja, ich werd die ersten drei, vier Episoden e bissel botschert sein. Hardware? Wo is denn der Zong? Ah, na, von da sin mer kommen. Genau. Ah, da. Na los, beeilt euch! Ja, Radwa. Mein Gott. Ich hätt sollen doch mit em Harloff mitgehen. Naja. Aber im Nachhinein is ma immer schlauer. Halt. Mit der möchte ich mich jetzt lieber nicht anlegen. Net? Vielleicht können wir uns an ihr vorbeischleichen. Na. Is ja langweilig. Gehört nicht zur unauffälligen Sorte. Is ja langweilig. Das is unauffällig. Wart amal. Yippie! Ja, das denk ich mir, dass du di da freust. Objekte meiner Begierde. Bitteschön. Ah. Da können mer die Sicht einmal verstellen. Na bitte, fast schon modisch, ha? Wow, Baby! Hui! Na, das ergibt Sinn. Kannst du jetzt zwei wegstecken? Aha. Da hatte wohl jemand seinen Schmaus. Na gut. Bis du gehst. Ich fing schon an zu zweifeln, ob wir es jemals schaffen würden. Natürlich, bin ja ich dabei. Mein Gott, na. Himmelsrand. Wartet! Es sieht aus, als wäre er diesmal endgültig fort. Aber wir sollten lieber nicht abwarten, ob er zurückkommt. Am nächsten liegt Flusswald. Mein Onkel ist der Schmied dort. Er wird euch sicher helfen. Es ist wahrscheinlich das Beste, wenn wir uns aufteilen. Viel Glück. Ohne eure Hilfe hätte ich es heute nicht geschafft. Gern geschehen, Radwa. Und wir sehen uns in der nächsten Episode und werden uns dann auf den Weg nach Flusswald machen. Es ist so schön, wieder mal in Skyrim, in Himmelsrand zu sein. Schön. Die Musik, die Atmosphäre, geil, die Open World. Ich hab schon richtige Scheißangst vor der Open World, dir sag ich's. Wo kann man eigentlich die Karten aufrufen? Na gut. Das Spiel wird's mir im Laufe des Spiels schon sagen. Also dann, da mal da speichern. Ja. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoffe, du bist beim nächsten Mal wieder dabei. In einer Welt voller Möglichkeiten, Drachen und Tod. Also dann, baba und bis zum nächsten Mal.